Bisan, mga kabady, it aton makuha mga 500 kilos la, mga kabady. Okay na iton. Pero kay barato it karubasa yana. Tagkuan la, mga kabady, it karubasa. Tag-25 la it kuha didi. Pero pwede na gihapon, mga kabady. Hayawat na la baga makadugang-dugang iton aton mga gastuhon dinhi ha uma. Perti man gud iton sirak, mga kabady. Ginharvest ko ini yana nga akon karubasahan, mga kabady. Kay para buwas iton pagkuha nira, okay na. Pero salamat na la nga ha iyo ngatanan iton iyo bulig nga damo na iton aton buyer, di na kita nagkukuri pagbaligya. So pagkayana, amo pa la ito, mga kabady, iton aton harvest. Diri ito hiluag, amo la ito dida nga ada. Iton dida. Pero napakaupay, bisan hiya diri haluag, mga kabady. Napakaupay la ito dida kay damo an durong bunga. So, damo na ito, kadamo na ito naton harvest, mga kabady. Mga tartalagudti, tag 100 kilos, 200 kilos. Pero pagkayana, amo iton pinakadamo. Last ko na kasi ito hiya nga pag-harvest, mga kabady, kay itong aton gin-harvestan yana, hining karubasa, tatanman naton liwat hin upo. So, mintras nga namumunga pa iton aton mga upo yana, may-ada liwat naton palanat. Ato didto ubos, ako na ito ginbaging, mga kabady. So, damo nga salamat hiton iyo bulig ha akon. Nga kun diin, damo na iton aton buyer yana. So, diri ako makuri magbaligya, mga kabady, kay ginhuhunahuna ko gihapon iton akon buyer nga makakaganansya liwat hira hin maupay. Kay iton akon pagtanom ngan pagbaligya ha ira, ngan hira na iton bahala liwat pagbaligya ngadto hiton ira mga baligyaan, mga kabady. So, kuan la ini, kumbaga, istoryahay la ini. So, damo nga salamat hiton iyo bulig, mga kabady.